J'avoue, les explications, c'est pas mon fort. Donc, je vous fais un tuto. Vous baissez le manche. Attendez, je vous pose. Vous baissez le manche. Ensuite, vous soulevez ça. Comme ça. Une fois que vous avez soulevé ça comme ça, vous voyez, il y a le truc noir qui est là. Vous prenez un ciseau ou une pince et vous tirez dessus. Le but, c'est pas de tirer le truc noir, c'est juste de le faire avancer. Après, vous refermez. Et quand vous avez fermé, normalement, votre spray fonctionnera normalement. Mais il faut aussi regarder si ça, c'est propre. Parce que ça peut empêcher le fait que le spray sorte normalement. Et si ça ne fonctionne pas, vous refaites. C'est que vous n'avez peut-être pas tiré sur le truc noir. Et si ça ne fonctionne quand même pas, ben je sais pas. Voilà, bisous!